Tus muam nab hoob Xas Lis Naj lawm na, lawv caw nws mus hu nkauj sab Thaib ces thaum lawv tseem noj mov kom nws los hu zaj nkauj ua si no ces lawv cia muab nws nplho mus nplho los nplho ua lwj ua liam ua cuag tsis paub txaj muag li na, ua tau uas txaj muag kawg nkaus na. Saib mas twb yog tus muam ntawm no siab loj siab ntev kawg nkaus na, yog lwm tus ces lawv a la vaj kiag lawv ncaws noob qes los yog tias lawv khiav kiag lawm xwb ntag. Nws yog ib tug nab hoob, nej tsim nyog nej yuav tsum haij kiag rau nws na, nws tsis yog ib tug poj laib uas nej yuav ntiav mus no. Nej tsuas yog tsaj tsaj nyob ib sab li ko tau lawm, nws tsis yog nyob saum ves thi, thaum nyob saum ves thi nej nyob sab hauv nej xav ua cas ua los tau mas, tam sim no tsuas yog noj mov ntawm tsev xwb ces nej ua no rau nws ces kuj yog ua rau nws txaj muag kawg nkaus thiab os. Thiab ib qho tseem ceeb mas tus sponsor mas nws yuav tsum tau cheem zog na, txhob ua no ua tsis zoo saib na. Nej saib mas zoo no es nws yuav cas tsis txaj muag mas. Saib qhov ntawm no peb yuav tsum tau pauv txhob xyaum coj li yam ntawm no yog ib qho tsis zoo saib na. Yus muab nyiaj ntiav lawv tuaj los yog vim tias lawv yog nab hoob lawv thiaj tuaj, lawv tsis yog ib tug poj laib poj li uas lawv yuav tuaj ua laib ua li rau yus na. Tsaj tsaj ib yam ntawm no ces xwb tau lawm na, tsis txhob mus muab nws khawm muab nthawv ua lwj ua liam ces zoo li tsis zoo saib thiab zoo li nws kuj yog txaj muag thiab. Ces saib mus saib los zoo li uas yus tsis haij kiag rau nws thiab no ces nws yog ib qho uas txaj muag nkaus kawg nkaus na. Luag tej nyob nyob tim tej no luag saib yus ua dhau cai zog, luag tej tseem rho xov tooj los thaij yus li qhov ntawm no thiab kuj yog ib qho uas tsis tshua zoo saib pes tsawg thiab os. Tau hlub los tsuas tau nyob sib ze, tsis tau hlub los tsuas tau nyob ua ke, txhob ncaim mus deb. Tsis tau hlub los tsuas tau nyob sib nyiam, ib hnub pom peb lub siab.